Ma dat kënnt dofir, doduercher, datt hien eng Kéier eng Etüd geliest huet, wéi déi seet, datt hei um Boulevard Royal d'Loftverschmotzung, dat heescht den NOx, immens héich wär. An do huet hien da geduecht, da misst hien elo fir den Tram sinn, well et ka jo net sinn, datt hei um Boulevard Royal déi Loftverschmotzung esou héich ass. Jo, d'ADR fuerdert vum Schäfferot, dass en si dee Referendum lancéieren, well et ka jo net sinn, dass de Bierger muss dohinner goen an soen, hei, nee, lauscht mol, mir wëllen net. Si si jo iwwerzeegt, dass de Bierger den Tram gären hätt, also sollen si de lokale Referendum lancéieren. Da gesinn se jo, ob de Bierger e wëllt, wa se jo keng Angscht brauchen ze hunn, dass den Tram net sollt gebaut sinn, kënnen se dat jo lancéieren, de Referendum. Dofir fuerdert d'ADR, dass de Referendum soll stattfannen, an zwar vum Schäfferot aus. Jo, den 30 Abrëll ass de leschten Delai. Do sollen d'Leit an d'Gemeng Lëtzebuerg higoen. Um 4 Auer ass dat an do kënnen se hir mëndlech Reklamatiounen ariichen.